Bazen susmak, durmak, konuşmamak, kendini böyle bir kenara çekmek, kendine yapacağın en büyük iyilik oluyor. Zamanla şunu öğrendim. Sen ne kadar konuşursan konuş, sen ne kadar anlatırsan anlat, ne kadar iyi niyetinle davranırsan davran, herkes anlamak istediği gibi anlayacak seni. O yüzden bazen seni böyle anlamak için değil de cevap vermek için dinleyen insanlar karşısında kendini anlatmak yerine kabuğuna çekilmek bence en güzel cevap.